Amalan ne ijai jo yen iseseni TV East otoma esawa kalo akoto ejaun jo toma Airabet Wok, eprogram lo ebuni ne ijai jo ageun isawan 4 lu atupuruc toni isawan 6 lu aparan ane ko TV East, ana imukaga ageun esawa 4. Do bon abalasa iboŋokin bobo isawan 3 lu atupuruc toni isawan 5 lu atupuruc. Ekakiror Noah Omuya, eoŋ apolokit Airabet Wok ane kotoma TV East. Ejai bo airabet da na apolon ne ijukanarete yesi kus MPs ne ijaas yesi kere. Ŋin ne epolokit ekekiror Annet Anita Among, ne erai MP ne ebwoikit aŋor na Bukedea kotoma airabet. Akesipol ejai atiakak kidiŋ na airabet na TV East keda airabet na apolon nako Uganda. Ilolo ne ijai keda epirotit lo ikamanar keda akiro nu epugae keda apol ane kotoma Uganda, Ejakait Paulo Oŋoet, yesi lo ipu iwanyunete ŋes ejai ne toma airabet, konye ayaŋaki apak mam ebunit ne toma airabet. Eyalama ejaun jo Paul Oŋoet. Eyalama noi Noah. Ebo. Eyalama keda ne ejai management lo TV East. Eyalama eteo keda apoko kosi abunere aimor keda iso eprogram lo Airabet Wok. Eyalama noi. Ebo. Eyalama Paul Oŋoet, adum bo apak aboŋun ne kotoma TV. Ido ilolo, ebo. Ilolo ane kotoma Airabet Wok, ikoto ber aigei alimokin asesinak nu opotu takanutu kotoma airabet. Ageun osabiti je toni osabiti lo ejaasi bills lu oponi itutuboi kotoma airabet, nu kwana idaritai epresident aidukokin akan araun ekisil ane kotoma o Uganda. Bills ŋun imoraritos, ilolo ane ikoto ireikin ber iarei akesi, lo pacipac oponi itutuboi osabiti kalo, ŋes lo ebakai ebe the Museums and Monuments Bill. So this Museums and Monument Bill, it provides for the compulsory acquisition of tourism sites by the government of Uganda. Ilosi nato ireikin ŋun keda idules. Osodi bobo ediope bill lo bo oponi otutuboi osabiti aje lo kopana ejaikit lo bo oyau reactions lu egelegela ne ejaas ituŋa. Ŋes ŋon lo ebakai ebe the Computer Misuse Amendment Bill of 2022. Remember, this was brought in Parliament in 2011 again. So bobo etaun bobo ainyogor, so kwana idarete ebe idukok epresident akan. Ŋun ŋes oponi itutuboi kotoma airabet. Ido igeun kwana oni Airabet Wok kotoma atupuruc kana lolo. Akoto eoŋ ageun kede jo Paul Oŋoet. Ebo. Ireiki jo ekisil lo iproposiŋata airabet, lo kwana idarete president aidukokin akan oraun act, oraun kwana ekisil kotoma Uganda. Lo ebakai ebe the Museums and Monument Bill. Ne ebakai ebe korokin kwana apugan ayaŋar keda compulsory. Oni Ateso, ejai Ateso ne emina aitosom ba Torob. Mam eoŋ ajenara ibecokin Ateso ŋin toma ainapeta kanu. Ebakai ebe epedori kwana apugan ayaŋar eyaitene lo abuasine iboro ka lu eyaununete tourists, the museums and monuments ka kwana onda no Teso, alosi laije Ngero rock paintings, erai kwana nen eyaŋa na apugan, mam eoŋ abala ebe erai kwana nen apugan. Apugan epedori ayaŋar eyaitene lo aiboisit kaŋin. Iloto jo ŋina Buganda, ejaas aiboisio ne edukitai monuments, ne aanyununeta nu kingdom, nen epedori kwana apugan ayaŋar eyaitene arekotokin. So ŋun ŋes itemokit ekisil lo. Ireiki jo ekisil ŋon ejok in clause 26 of the bill. Ebala bon ebe the Department of Tourism may, where a monument of national importance is in danger of being destroyed, compulsorily acquire the monument by Article 26, Clause 2B of the Constitution. It may compulsorily acquire. Kesipol eraun apugan agwel iboro kalu. What do you see? Enu inyo keseseni jo kotoma okisil kalo arai idukok epresident akan? Ai ebe elosete apedorosio nu ituŋa. Ijeni iboro kalu ice, eraas nu ejaas attachments nu ituŋa. Nono lo ateker, eremokino ne ejai aiboisit ŋin, arai ejai katoni kwana ano Teso, ilosi oni laije Ngero rock paintings, ejaas aok abuanen, ejai nen ejai history ne lo mam oni ijeni da lo kolo ateker. So ice ituŋa kwana elosete, ailip da elosete ituŋa ailip nen, edio sawa kere lo ekototor. So kwana moi bo apugan kede ekisil ebe, okay, erai kwana na aiboisit na apugan. Asije mojo nu takanunete toma aiboisit na apugan. Ejai aiwara, ejai protocol ebe ejai aitupa, nu ejai alomar aiboisit kaŋin. Biai ite aje no ekisil kalo? Okay, eyalama Noah. Iboro lu apugan, rani ipu, eraas iboro lu itetiakakin ituŋa, on ituŋa lo kwap ocalo ŋina. Konye itimbere je eoŋ Noah, amina eoŋ aisisianakin, kwape idiope ibore ne isoma eoŋ, kwape aijanakin ituŋa. Tetere ituŋa amisikin, ebe inyo bere nen erai apugan. Ocamak eoŋ alem ibore ne esicabare background. Lete inakini ituŋa amisikin ebe inyo bo euta asoma parliament. Ebo. So, ibore ne ebakai apugan, ejai toma adoketa auni. Apugan, adoketait na sodit, ŋes eparliament. Eparliament arai keda amusugun the legislature. Akes asom apwakunun ikisila, aisomaunun ikisila lu nasodit, eyaunit apol toma akwap, na iyareit, eyaunit aipuc, na auniet, eyaunete ibore ne ebasi amusugun social order, arai alemar amamus aipurujauna. Ojatar ituŋa ibore ne ebakai sense of direction. Nesi asom ne parliament na oŋonet, ekes epelu ŋesi oversight. Oversight, keda Ateso ŋesi airereunor, arai to supervise asomesio na luce etenon lu apugan. Atentu na iyareit na apugan nesi e judiciary. Judiciary ŋesi isomaete ibore ne ebasi amusugun interpretation. Isoma parliament ikisila. E judiciary ŋesi ikotin keda ituŋa lu isomaete ikotin. Adieketa. Adieketa. Nesi ikotin. Asom na judiciary ŋesi to interpret, arai aitetem, ainakin ituŋa, ainakin akwap amisikin, nu inerasi MPs, okisila lu isomaete kes akai o parliament. Obundo jo atentu na auniet ŋesi ne ebakai executive. Executive ŋesi atentu na apolon akere, ne epolokite president. Atentu ŋin ŋesi ejai ajore, atentu ŋin ŋesi ejai polisin, atentu ŋin ŋesi ejai civil service. Keda political organizations, keda luce lu kere that compose governance, NGOs, keda luce, they are all under executive, managed by the president. Asom na executive, ŋesi ai creating ibore ne ebakai policies. Policies eraas guidelines, arabo aitetenareta. Elipedore president alimun kakole je etolomunere SOPs lu COVID-19. Bo salaks, those are guidelines, they are just policies. Sitolomun guidelines, ogeun de parliament aiboikin aitolomun ikisila lu epedori ituŋanan alosi adieket apegakin, arai kediaka, arai epedori apugan aitosoma, aitetenia ituŋanan ediakarit. So the government creates policies. So kolo obu apugan na Uganda itolomunte policies, guidelines ebe ekoto oni aiwar tourist sites. Nesi etolomunere game reserves, nesi etolomunere museums, nesi etolomunere national parks. Tetere eyuaro isuban alasuban, itiaŋ kede iceboro lu ejai ameda. And that was highlighted in Article 26 of the Constitution. Yes. So bu kolo apugan itolomunete guidelines kwata ŋun. So kwana, eboikinos do MPs etolomun ibore ene ebeit araun ekisil. E bill mam erai ekisil sek. Erai bill e proposal lo ekisil. Erai aitetemit ne eomitos kesi bala ati ekisil ikoni ne. Ikobakinete konye president kede ke executive aireriawar. Ebe ibore eni, itejo bia, itaraun ekisil arai bo mam. So that bill, nasodit ekisil ejok. Mam etuŋanan lepera aijar, arai adio doketait na ituŋa, adio tukot na ituŋa, lepera aijar ometor kere ikisila. Erai ekisil, ibore ne eyauni amisikin, keda a sense of direction, ne ejai idio tuŋa kere. So, baseline ekisil ejok. Na iyareit, inyo bere etamit ekisil lo aiŋarakin ituŋa lo Uganda asom? Aneka, amit eoŋ bala ibore ne ebasi amusugun conservation, nes etamit ekisil lo. Inyo ekisi, one, aiboisio nu ejai ameda, ne ejaasi inonosio lo Uganda, for example, Kasubi Tombs, o Buganda ni, oni nanerit jo Ŋero, iloto jo Karamoja, ejaasi Karamoja Moroto Museum, iloto jo je Kidepo Game Park, ace aiboisio ŋun, inyo ekisi araun aiboisio nu epotu ituŋa inyo? Amunar. Otoma asomesio nu etuŋanan. Ijeni bo je, kotosi ituŋa anyam akiriŋ, da ejijim akiriŋ nokutuin. Yes. Ebakasi kwa elephant meat, ane o Kampala ŋin epol ebeit ai. Bakiriŋ ne elephant, netom. Itejo nen. So, inyo ekisi ituŋa amunamun isuban alasuban, arai aŋetakin, naarai ejai kesi da ameda, nes isubitor lasuban kesi. Sodi kin na iyareit, amit eoŋ bala ekoto etamit apugan to regulate, arai aitikokin eimiel lo ituŋa lu ejatar keda monetary needs. Ejaas ituŋa lu eutas aitaraun ibore ni, ne emanere isirigin noi noi. Bala iwanyit jo kolejen Nyege Nyege. Ajai Nyege Nyege Festival Jinja, Itanda Falls. Itanda Falls is one of the tourism sites lu ejaasi Uganda ne. Ejaasi iboro lu esubit lasuban tegelikina lu ekot akoŋo bala ti owany. Konye anu bere jo idol ŋina idol, kwa kolo jo iwanyutor jo, epol ekeutere ebei, ataco nepetai for you to access isirigin 300,000. Dodo jo aŋoliar eoŋ lo anyeuto Katakwi, anu amoun isirigin 300,000. Alosi aidol Itanda Falls. Edumuni etiono taitai. Sawa mito ŋo bala etamit apugan, ayaun ikisila, ainyekin neno ekobakin ituŋa lu eomomoete aisugus, ane ji iboro lu ebeit aisial etuŋanan, ebeit aisisia, naarai tosomaete wok idwe iboro lu aisisia, anu iboro lu ebeit adumakin apugan revenue, adumakin apugan isirigin lu etacere imwalimun, lu etacere ikiarin, inyekin aiwaikin ibore nesi bala aisugus ano itoma. Dodo, ibore na ajeni eoŋ okisila lo, ene ebeit aikurian ituŋa lu ipu, ŋesi ebe, aiboisio nu ipu nu, nu eminasi tourists, elatok, ne eminasi iwok idwe alosenene, ebe elosete idwe tour, banyoutu luo Katakwi Primary School, aroto kesi de tour, Kidepo Park, arai aloroto Queen Elizabeth. Ituŋa lu imanagingete aiboisio nu ipu, idumuni jo eraasi cultural institutions, eraasi inonosio, eraasi apuganasi inonosio, bala Buganda Kingdom, nesi managing ai Kasubi Tombs. Bala Itanda Falls is managed by Busoga Kingdom. So kwana, elim apugan ebe, oinakina ikes apedor kwana, aimanaging aiboisio ŋun, lem imanaging di kingdoms. Nen nes etakanuna nyo, epeget, ajeni eoŋ nen etakanuna epeget. Konye, eyalama eoŋ epol iframing atere ekisil ŋon clause 9B, ne ebala ebe an endangered site. Yes. An endangered site means ibore nesi bala itukurianikitai ekejautene. Emino wolio. Emino wolio. Emino tiarai. Arai emino tiarai. Eoŋ, I would want ask cultural institutions kede ituŋa lu ejaas o tourism industry, one, to embrace the law. Two, before the president assigns, I mean, assents to this bill into law, ire lo rai ebe inyo bere ŋin ebakasi kesi endangered. Tetere etakanut ace da etamto na implementing ekisil, apedorete na amisikin endangered. Naarai ejeni jo apugan asiar ejojolasi. Cepak lolo, ebuni Omuya keda apugan ke, ore etuŋanan lo emina atupit ikisila. Konye ebuni ece, lo itei ebe nen ejai ameda, Nyege Nyege ejai ameda, asa nu aŋun ikobakinai kwana solo apugan, tetere kesi di imeda etopone kes. So, epol koŋun noi to describe what endangered species or endangered site means. Tetere arai ketakanu apak ŋin, ne kodor apugan take over site kwaŋun. Opedorete to resolve conflicts lu epedorete atakanun otoma. But it's a good law, and enera na abeit, icam jo ajeun apugan, kata kwana oni, icam jo aran citizen lo Uganda. Apugan owns almost everything about you, nebeta 95%. Ibore ediope bon cepak emina apugan mam ebe akwana kon, nesi akona adam, keda body organs. But still, even adam, ebunio ecoro jo iboro lu mam jo icamunit, lu elosi jo da egaŋa. Eba, konye mam cepak isimi kere ya omom, epol ikodori ya omom. Pero ya omom, oro da asom chat emeni ya asom. So, eteŋo bala ejok ekisil, ibore ne epol ŋesi to iron out what it means to be endangered, keda ice iboro lu etakanunete otoma ineraŋo. But it's very important to protect cultural sites, anu ayuaro keinono, sodi kina ayarit, anu asioman, na iwok odwe, sodi kina auniet, anu ajaun isirigin lu iŋarakitos na itopolok akwap. Ebo. Yalama. So, Owaikon, the most important thing now is goes to the interpretation of the law. Yes. And aicorio na ituŋa. Aicorio na ituŋa. Naarai, yes, kotoŋa iŋitun jo bon ebe, what do you foresee? Oŋar nene ekisil alari do koke President akan. Naarai iboisio nu ipu nu eraas nu imedatar atekeris ne. Atekeris ne imedaete otoma. Neso lem edum ipupunono atiokisio ne eminasi alomun nu kidiŋ apugan kede eyaiten lo atekeris ne kata nen cere baka ebe mam ibuni atiror ne, apugan osaŋalai je konye ne mam ibuni atiror ne. Yes. So, ikapa ibalar jo bon ebe, apugan emino yaŋarite iboro lu ipu ne ejai ejautene lo etuŋanan, kede eyaitene lo etuŋanan. So iboro idis da lu ideununa lu, mam jo ite kwana, mam jo mite ejai kwana apugan aŋar. Enera na abeit, elomuni keda epone lo apugan ejo ecoloŋ, akwapisinei nu ipu nu epolete noi okwap akoloŋ, Toni alupok kerai apugan ebeit. Uganda ne bon nesi emamei apugan apedorosio na ebe alupok nu ituŋa keda aiboisio adis nu ideuna akwap akoloŋ. Elomuni keda apugan ebunit Ocolo osodikin ayareit eipud lo apugan ŋin atupit ibore ne ebakai ekisil. Ekisil kwa lo itolomun nesi na abalar eoŋ ebe ekoto aitetemun, inyo mere ebakasi kesi endangered. Tere ebuni apugan akotokin ibore kwa ŋin, inyo bere ŋin ebakasi kesi endangered, arai ebe ibore ni itukurianikina, cepak olemarai, cepak okokwarai, cepak omudiarai. What will endangered mean? So anu aitodun ebe limitations lu apugan kesi lu. Then if government and apugan ice isomai akesomisio, itosomai NGOs, itosomai companies lu ituŋa, itosomai ituŋa ice da. So apedorosio nu ikotai epedori aikobakin e contractor, epedori aikobakin arai NGO, epedori aikobakin arai cultural institution anu emanaging ibore ŋin okero apugan. Irerebere jo katon Oteso ani ilomutor jo. What, inyo bo ŋin erai endangered kopana otoma itekon? Ani bo ŋun naarai ejaun da kede tourism sites. Just mam eoŋ ajeni naarai epone naarai ekisil endangered. Mam eoŋ da alama miskin. Inyo bere ebakasi kesi inyo endangered. Ebo. So arai ajai eoŋ parliament apak na inyakuna president eke feedback. Tieŋ icatanui, arai da kopana, arai ajai eoŋ committee lo ewadikai ikisila ŋul, tieŋ icatanui ebe itacaut bere esi, iuraca bona ayaŋar bill lo ne ejai president. Inyo bere ebakasi esi inyo? Endangered. Osodikin na iyareit. Inyo be rights? Ejatar cultural organizations, individual organizations, companies, contractors lu managing iboro kwa lu. What are their rights? Inyo epedorete kes aswam, inyo ibore mam kes epedorete aswam. Tiboro kwa ŋul akoto eoŋ amisikin, do konye igeuno oni aidulokin nuce. Ebo. Eba. So now, irai kijo bo ekisil lo ne ebakai ebe government may acquire, ni epedori apugan agwel ibore ŋin. So ejaas lem atiokisio, ejaas atiokisio nu duc Mister Takanun while compensation, valuing, you know, iboro kalu, epone ani iwanyunere bon ebe iswamaite elosit akiro nu kere omamei eloŋiloŋ. Okay, so iboro ŋul cultural sites eraasi iboro lu einono ŋul, eraasi iboro lu iweikitos ituŋa ameda noi toma. Idutu jo last year, ajai erot lo aot asoma kano Masaka. Dodo ajai ekitoi. Lo ajai kidiŋ orot. Lo ajai kidiŋ orot. Lo potu kulepek ekitoi limut ebe, etetes ekitoi ŋon. Ekitoi ŋon ŋes ejarakosi. Ikwamin lu akwasa ateker kere neni iboyoto. Lu apapakosi, lu ejakosi, etakanus ationis ane, arai ikorosi do oitoi ŋon losiso. Ebwaikit Uganda National Roads Authority ebe iboro lu enaŋanaro, properties lu enaŋanaro orot nepetai imilionin 800 abeit aitac. But opotu ituŋa lu aiboisit aŋiniŋitata for about 900 million, anu alemar ekes etoi. So, eyaŋari eŋarenon, arai erioŋet lo einakitai ibore kwa ŋin amisikin epol noi. Ijeni jo public administration, ejai ibore ne ebakai the ecology of public administration. Ecology means environment. Aibois na ejai jo ŋin. Iloto jo Karamoja, kopana, idumu jo etuŋanan enapit asuat, akan, o Kampala ne, cepak enapit anu just decoration, kwa enapitor onace ŋol ejai Kakamega. Cepak erai just for decoration. Koloto jo Karamoja, erai asuat ŋin ajakanut. So, apogut. Ja apogut, konye asuat. Ŋin copper one and silver one. Asuat na esapanere. Ejai ameda toma. Cepak Kampala ne enapit ituŋanan just for fun. Just anu aila. Konye iloto jo ŋin enapit anu inyo? Apolou. Idumu jo etuŋanan enapit na apus. Akes apolou ejai ŋol, asapanet na ebakai imur. Idumu jo lo enapit nareŋan. Ejai ŋol asapanet na ebakai irisa. Ani, arai erai iboikini o council lo district, arai erai iboikini o meeting lo calo, ituŋa ŋul ejeni epone lo ebedori kes aiboi. So, eyaun kwana ijo eloga ecian o Kampala lose Karamoja, do adumun ituŋa taitai, ogeun ijo inyalinyal ituŋa iboiere, imina ya agwaun akiro. So what am I trying to say? The value, the cultural value attached to iboro lu is going to become one of the problems lu epedori apugan adumun, arai ekotokin ebe to acquire iboro ŋun from institutions lu kopana managing aite. Because it is very hard to quantify culture. It is very hard to quantify Ibore ni ite ituŋanan bala kejar. For example, asiomit eoŋ Bukedea College Kacoŋa, ejai emoru nen lo ebakai Dube Rocks. Dube Rocks, ejai ituŋa lu euritai omoru aŋun, mam eŋeret itima, toni lolo ejaas itima kwap nakeje. Akes asoma iboyan, ne ebakai ibijanakinete Lasuban. Kes elimorete ekaru lo ebeitor aikep, ekepete kes da abala Imugis, konye mam eraas Imugis. So, ejai ekaru lo elimokina lo ekes emoyo, lo ateker ebe olimok ituŋa nyo? Adolo akepio. Adolo akepio. Ana ejarete aiboisit ŋini monuments, ituŋa losenete ŋina to tour, it's a tourism site. Da kwana, arai nyo ebeit jo alimokin ituŋa ŋunu kwape ebei lo agwel na aiboisit ŋin. Etiono taitai. So, iboro kwa ŋunu ibusakinit apugan aomom, ani konye yaunde kesi ekisil kwalo. Because the attachment, aipupu ŋin, aipudi ŋol ejatar ituŋa keda ikesinonosio, erai ibore ne epol amedanui. Ebo. Okay. Eyalama noi etacaun ŋun, ajeni eoŋ amisikis kwana asesenak adokiŋa. Ema. Dobo irai kijo, irokoni aton elomar ayeŋun, otoma apak adioi. Aiboisio katani ibusakinit kopana to degazette kwape more tourism sites aone kotoma Teso. To gazette, degazette, alema. To gazette. To gazette? Yes. Ono Teso? Naarai irai kijo kate Abela. Ejai history lo ejai mor Abela, o Katakwi. Noi, noi. Irai kijo iloto jo ŋina Amuria, ejai aiboisit ne ebakai Mori Nera. Ejai history lo ejai nen. Iloto jo aiboisit ne ebakai, iloto jo away from Ngero rock paintings. Ejai bobo, emoru lice lupo Ŋora nepanen. Ejai aiboisit na kole, yeah, lo ebakai ebe Emeleku. Ene ejai Emeleku kuju. Papa ka kole epol uta ŋina, bala be kes da lostos kole iloke Emeleku, ko agira Emeleku anyo. Agira anyo. Yes. So, aiboisio kaŋo. Ejaas aiboisio nu epol amedanui noi otoma history lo Iteso. First of all, migration lo Teso iterutu Magoro. So, Magoro itself, erai aiboisit ne ebeit adumun aiboisio otoma. For example, ninye Ekurududu ŋina, erai aiboisit ne ebeit aigazetting, mam kereŋa nerakino aŋisa. Egitara aŋisa, kera Ekurududu ŋun ejai lo ejai shape lo Opeta. Opeta. Ejai organization le, atukot ne ebakai Locoda, lo egeutos ituŋa lo Opeta nen, lo, yes, Opeta Management, something. Yes. It is under Conserve Uganda. Toma. Ebo. So, nenenere ŋo, menenere aŋisa. Nu aŋisa, egitara ŋun. Osodikini Abila. Actually, according to me, nene edumakinos Iteso ekiror kes. Iteso. Abila adumunere. Nero ŋun aceparan. Konye otoma isiomoka, epone ŋol ejar. Abila is, erai aiboisit nen, erai very historical. Oteso. Abila neni, ajaasi Iwuropom, Iwuropom ŋes Laŋoi. They had taken over aiboisit ŋin. Dodo epot Iteso nen, they had to forge a way lo ageun einer kede ituŋa lu ajaas aiboisit ŋin. Ani opotopedosi. Oraun Abila the first chief. Abila was a person. Arai etuŋanan lo ajari. Mam erai emoru just. Arai etuŋanan lo ajari. Ŋes arai chief lo sodit aipuga ona aiboisit ŋin. Arai Abila, arai Eworopom, arai Laŋot, keda apatan. So, nen apakunere ibore na ebakai Teso. Kolo ajai ecalo Abila lo ebakai Teso village. Kopana ajaas eudar ikiror ŋin aulior. Konye Iteso lo ejenete Katakwi ejok. One of the villages lo Abila nen, Abila parish. Ajai ediope lo ebakai Teso village. Ojai ŋes nene kwana ebaka Africa. Ŋes nene eudas kwana lu amaikini ebe Africa. Konye nene amaikitai Teso village. Nene ageuna ibore na ebaka araut Teso. Nene nes ageuna. So Abila is one of those places ne ibusakinit to gazette. Sodikini, ajeni eoŋ Oŋera da otai gazetting asekini tourism sites, museums of Uganda, ejai Kapir, ejai necakana aicerit Katine. Ecakana aicerit. Aicer ecakununos, nacan mam iboro ŋul erai science le laŋ, eswamasi. Aicerit ŋin eroko ejai ŋipeŋ nare bo. Anda aicerit ere emoru. Mam erai ibore ni itegelina neni. Okay. Akoro ŋona eŋ tapakadiodo nabo ŋina erakin ke oke program. Ijo lisesenok iŋa ijai ijo toma airabet wok, ido kwana eŋesaŋakini ko toma sawal, koro bera lomare yeŋun, do nabo ŋun alosa konye kede eprogram wok sirikunya kawaine kon television.